Ok, nyob zoo dua ib zaug ntxiv thiab kuv cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv ne, kuv yuav caw nej rov qab los nrog peb koom mloog ib zaj neej neeg sab sij huam. Nws muaj tseeb tiag zaj no. Hnub no kuv yuav muab zaj no coj los tham rau peb ua kev kawm ua kev xav. Es kuv thov caw nej sawv daws los nrog kuv mloog zaj no, es peb ho coj los xav thiab coj los ua kev kawm na. Ces muab ntsia ntsia los ces yog zoo li peb cov kwv tij neej tsa Hmoob mas peb ua npau suav sawv ntsug. Kuv yuav muab zaj no rau peb tham rau peb mloog na, es peb mam coj mus xav na. Es kuv tsis tau kom nej ua li ntawd os, thiab kuv tsis tau kom nej xav li ntawd na. Nej mam li coj mus kawm es nej mam li xav saib puas muaj li ntawd xwb mas na. Zaj ntawm no no mas yog kuv ib tug phooj ywg muab rau kuv, yog nws tus kwv kiag na, yog nws tus kwv, sim sim rau nws tus kwv na. Yog kuv tsis yuam kev ces nyob rau xyoo 1990 los yog 91 thaj tsam ntawd, nyob rau hauv Fresno, California na, ces lub sij hawm ntawd mas nws tus kwv nws tseem single os. Ces uas nws muaj ib tug muam thiab, nws tus muam ntawd ces zoo li kawm ntawv nram Fresno State na, ces nws kawm flight attendant no na. Ces kuv yuav muab lo lus no txhais rau cov Hmoob Nplog los yog cov Hmoob nyob txawv teb chaws, cov nej tsis paub tias flight attendant yog dab tsi. Yog lawv mus kawm ua cov ntxhais uas nyob saum nyoob hoom na, es pub zaub pub mov rau peb noj thiab peb qhia qhia peb khi bill no na, yog tus ntawd no na. Ces thaum lub sij hawm nws mus kawm ntawd no ces muaj ib tug ntxhais Nyij Pooj no, tuaj tim Nyij Pooj teb tuaj thiab kawm thiab ces zoo li nkawd kawm mus ib visa na, kawm mus ib major no na, ces nkawd txawm ua phooj ywg, rau qhov nkawd plaub dub ib yam na yom, ces nkawd ua phooj ywg ces tus ntxhais Nyij Pooj ntawd mas nws pheej nquag nquag caum kuv tus phooj ywg no tus muam los rau tom lawv tsev no na. Thiab thaum lawv muaj birthday, muaj party ua noj haus thej no ces tus ntxhais Nyij Pooj no pheej nrog nws los no. Ces ua ua tom qab no no ces nws tus kwv no, nws tus brother na, txawm muaj ntsis nyiam tus ntxhais Nyij Pooj ntawd lawm no na. Ces dhau ntawd mus ces nkawd txawm cia li ua nkauj ua nraug no, nkawd txawm ua nkauj ua nraug los rau ib lub sij hawm. Ces poj niam thiab txiv neej ces nej yeej paub tias yog nyob ua ke ntev ces yuav tsum muaj dab tsi xwb xwb li no los mas. Ua cas thiaj sib nyiam? Qhov sib nyiam no ces twb yog muaj qhov tab sis ne yom. Tom qab no ces tus ntxhais Nyij Pooj no xeeb kuv tus phooj ywg no tus brother ib tug me nyuam rau hauv plab los na. Ces lub sij hawm uas tus ntxhais ntawd nws tuaj tim Nyij Pooj teb tuaj no mas yog muaj ob tug niam txiv me los laus ua sponsor rau tus ntxhais ntawd tuaj no na. Ob tug niam txiv me no mas zoo li nkawd ob tug laus xwb thiab nkawd muaj me tub me nyuam tab sis tias me tub me nyuam loj tas na. Ces tej zaum nkawd yog ib yim uas muaj nyiaj ces txog txij nkawd sponsor tau tus ntxhais ntawd tuaj kawm ntawv teb chaws no na. Ces tus ntxhais Nyij Pooj no tuaj nrog ob tug niam txiv me no nyob no na. Ces thaum nws muaj me nyuam ces nws quaj quaj qab ces nws kuj tsis paub tias xyov nws muaj me nyuam los li cas los yog los nws ntshai ces nws tsis kam qhia rau ob tug niam txiv me no thiab no ces nws niaj hnub pw ces nws tias nws mob lawm no, nws mus kawm tsis tau ntawv lawm no na. Ces uas lawv kuj tsis paub tias puas yog nws muaj me nyuam, tab sis mas nws pheej tsis mus kawm ntawv, ces hais tias nws mob. Ces ob tug niam txiv me no thiaj li hu mus rau tus ntxhais ntawd niam thiab txiv nyob rau Nyij Pooj no. Ces yog li ntawd ces ob tug niam txiv Nyij Pooj no thiaj li ya nyob hoom puag Nyij Pooj teb tuaj ntawm Fresno, California na. Ces thaum tuaj mus txog nrad ces nkawd thiaj coj nkawd tus ntxhais ntawd mus ntsib thaj maum na, mus ntsib doctor. Ces lawv muab tshawb fawb tag los ces yog nws muaj me nyuam hauv plab lawm ne. Thaum uas ob tug niam thiab txiv paub tias tus ntxhais nws muaj me nyuam lauj no ces niam thiab txiv thiaj noog tus ntxhais tias ua li koj tus hluas nraug yog leej twg, koj puas paub? Ces nws tias nws paub. Yog li ntawd mas kom tus ntxhais ntawd coj mus ntsib tus hluas nraug. Ces tus ntxhais twb yeej hu qhia tias kuv niam kuv txiv toob kas yuav ntsib koj no na. Ces yog li ntawd ces ob tug niam txiv Nyij Pooj ntawd nrog tus ntxhais, tab sis mas ob tug niam txiv Nyij Pooj no lawv tuaj mas lawv ua raws kod mais os, raws lav kas uas li lawv lub teb chaws thiaj li coj no na. Lawv tsis lam tuaj nrog koj tham ua dog dig no na. Ua li ntawd mas txhaum cai yog peb Hmoob thiaj siv xwb, ho lawv mas lawv siv kod mais ntiaj teb ne. Ces ob tug niam txiv no mus ntiav tau ib tug lawyer no, mus ntiav tau ib tug lawyer thiab ces lawv mam tuaj plaub leeg tuaj, I mean plaub leeg tuaj ntsib kuv tus phooj ywg no tus kwv no na, yeah, tuaj ntsib pem lawv tsev no. Ces tuaj tham ces leej niam thiab leej txiv tus ntxhais thiaj noog tus tub Hmoob ntawd hais tias, koj tham wb tus ntxhais lawm, tam sim no nws muaj me nyuam lawm koj puas yuav no na. Ces tus hluas Hmoob ntawd txawm teb tias nws yuav no, nws yuav no, nws yuav ntag. Ces yog hais li Hmoob hais ces tias kuv tham tau ces kuv yuav tau ntag no los mas. Ces ob tug niam txiv Nyiaj Pooj ntawd tiag tiag mas nkawd tsis paub cov lus no Meskas zoo no na, tab sis mas yog tus lawyer ntawd ua tus noog nkawd no. Ces nkawd muab lus rau tus lawyer ces tus lawyer mam li hais rau tus hluas ntawd no na, thiab nkawd tus ntxhais paub lus Meskas no. Ces tus lawyer los yog ob niam txiv Nyiaj Pooj no thiaj li noog rau tus Hmoob, peb tus kwv tij Hmoob ntawd tias, ua li ne koj yog haiv neeg dab tsi no? Ces nws tias nws yog Hmoob. Nws teb li no, nws tias nws yog Hmoob. No ces lawv tias, Hmoob los zoo, cia uas tag kis peb mam teb koj, saib peb puas pub peb tus ntxhais rau koj yuav. Ces lawv rov qab mus tsev lawm, tham npaum li ntawd xwb os. Ua cas nej xav li cas, ua cas lawv cia li mus tsev lawv tsis nrog koj tham ntxiv lawm na? Nej puas paub os? Ib pliag kuv mam qhia nej, los yog kuv tham ntxuav ntxiv ces nej yeej paub mas. Ces yog li ntawd ces thaum lawv rov qab los tsev ces tus lawyer ntawd nrog rau ob tug niam txiv Nyiaj Pooj ntawd mus search hauv lub ntiaj teb no tsis muaj Hmoob. Ok, koj siab los. Kuv tham txog zaj no peb cov Hmoob tsis nyiam mloog kiag. Tab sis tej qhov no muaj tseeb os cov kwv tij na. Kuv tus phooj ywg thiab tus kwv no ze no tseem nyob nres nroos qhov no na, nyob ze kuv no xwb, ok. Brother, yog koj hnov no ces kuv muab koj tus kwv zaj neej neeg coj los tham qhov no rau peb sawv daws ua kev kawm lawm na. Koj hnov no zam txim pub kuv thiab. Lawv mus nrhiav hauv lub ntiaj teb no tsis muaj Hmoob na. Ces yog li ntawd ces hnub tom qab ces tus lawyer thiab ob tug niam txiv ntawd rov qab tuaj hais rau peb tus kwv tij Hmoob ntawd hais li cas na? Nws hais li no na, tus lawyer thiab ob tug niam txiv Nyiaj Pooj no hais tias, wb tsis pub wb tus ntxhais rau koj yuav lawm no. Hmoob yog haiv neeg dab tsi thiab Hmoob nyob qhov twg los? Raws li peb mus search hauv lub ntiaj teb no mas tsis muaj ib haiv neeg hu ua Hmoob no. Ok, Nyiaj Pooj mas lawv muaj cov neeg uas xwb xaim zoo zoo ntawd mas lawv tus tub tus nyab mas, tus ntxhais tus vauv mas lawv tsum xaiv cov caj ces los yog xwb xaim zoo thiab no, ib yam li peb Hmoob thiab no na. Ces lawv tsis pub yuav lawm no na, rau qhov tias lawv mus search hauv lub ntiaj teb no tsis muaj Hmoob ne. Kuv guarantee nej tsis ntseeg kuv nej mus search me. Nej mus search lub ntiaj teb no mus saib cov phem thib ntiaj teb no saib puas muaj ib lub teb chaws sau tias Hmoob no mas. No. Niaj hnub no los nej mus nrhiav saib puas muaj ib lub teb chaws tias Hmoob no mas. Tsis muaj ne. Yeah. Ces tham qhov no peb cov Hmoob mas tu siab heev tab sis nej txhob tu siab, nej mloog zaj no kom kawg tso. Nws tsis pub yuav na, nws tsis pub. Nws thwm tias Hmoob no yog ib haiv tib neeg uas tsis muaj caj muaj ces, tsis muaj xwb xaim na, tsis muaj teb muaj chaw na. Yog hais li peb Hmoob hais ces yog cov niag neeg laib neeg cus, tsis muaj caj ces no mas hais li ntawd no. Ces ob niam txiv Nyiaj Pooj no tsis pub nws tus ntxhais rau tus kwv tij Hmoob no yuav na, yeah. Ces cia li muab lawb cov hais tias tsis pub yuav no xwb, yeah. Ces ob tug niam txiv Nyiaj Pooj no nws tsis pub nws tus ntxhais kawm ntawv os, nws cia li muab rho tawm ces nkawd coj rau Nyiaj Pooj na, nkawd coj rov qab mus tsev lawm. Os, kuv thaub qab me me, mus txog qhov ntawm nkawd mus noog tus Hmoob ntawd tias nws puas yuav no na, nws tias nws yuav no na. Ces ob tug niam txiv Nyiaj Pooj no qhia tias nkawd muaj tib tug ntxhais ntawd xwb no, nkawd tsis muaj me nyuam li no na, nkawd muaj tib tug ntawd xwb. Ces nyob rau lawv lub teb chaws mas nkawd muaj ob lub laj a ham no na. Ces yog hais tias nws yuav no ces nws yuav ces nkawd yuav coj nws mus nyob Nyiaj Pooj teb no na. Es yog hais tias thaum nkawd tag lub neej txoj sia no ces kom nws tus ntxhais tus vauv no yuav tsum xwb toj nkawd Ab Lub Laj Ham xwj tauj nkawd qhov lag luam ntawd xwb no thiaj tsis txom nyem ntawd na. Ces nkawd thiaj muab rau yuav no. Tab sis thaum kawg nkawd mus nrhiav hauv lub ntiaj teb no tsis muaj Hmoob ne. Thaum kuv hais li no nej yuav tu siab, nej yuav chim tias Hmoob muaj kawg, Hmoob nyob puv lub qab ntuj no. Tab sis kuv nug nej tias nej puas mus nrhiav tau hauv cov phem thib ntiaj teb no tias puas muaj ib lub teb chaws tias Hmoob no mas? Muaj mi dab phim no ngwv. Ces tus kwv tij no cia li plam tus ntxhais ntawd na. Ua thaum tus ntxhais ntawd yuav rov qab mus na, ces nkawd sib tham xov tooj ces tus ntxhais hais rau nws hais tias, yog hais tias kuv niam kuv txiv coj kuv rov qab mus rau peb teb chaws lawm na, yog tias kuv tus me nyuam hauv plab no yug tau los es yog tias yog ib tug tub no ces kuv tuaj nrhiav kom tau koj, ho yog ib tug ntxhais xwb ces tas li no, game over. Nws kuj thwj li Hmoob zaj dab neeg thiab os, Hmoob muaj ib zaj dab neeg hais li ntawd thiab na. Ces nws rov qab lawv mus tsev lawm. Ces txij ntawd los mas nkawd kuj sib tham xov tooj thiab, hu sau ntawv thiab. Lub caij ntawd mas sau ntawv mas yog mail mus xwb na, tsis tau yog peb xa hauv xov tooj os. Ho tham xov tooj los yeej kim na, tham xov tooj kev deb na. Tom qab no thaum uas tus ntxhais ntawd mus yug tus me nyuam nyob rau Nyiaj Pooj teb, tus ntxhais ntawd sau ntawv tuaj qhia tus kwv tij Hmoob no tias tus me nyuam hauv plab yog ib tug ntxhais. Ces txhais tias nkawd txoj kev hlub ces tag rau hnub ntawd. Ces nws tsis tau yuav tus ntxhais Nyiaj Pooj ntawd. Raws li nws tus tij laug hais rau kuv mas nws tus tij laug hais li no, yog nws txhob tias yog Hmoob no na, nws tias Laus no ces laib yuav kiag lawm no na. Ib daim Laus los Thailand no ces nws laib yuav tus poj niam ntawd lawm no mas. Rau qhov tias yog koj hais tias Laus no ces lawv mus search hauv ntiaj teb no ces muaj ne, ces koj tau yuav lawm los mas. Ob Thailand no ces nws mus search ces muaj nyob hauv ces koj tau yuav tiag. Tab sis koj tias koj yog Hmoob no ne, es lawv mus nrhiav tas hauv puas muaj Hmoob na? Kuv nug nej li no tias, thaum hais no mas nej sawv daws ntxub, nej sawv daws chim rau kuv. Including cov doctor los yog teb chaws no los hais lo lus no mas nej tseem chim rau kuv thiab na. Tab sis kuv tsis yog tuaj leej twg tog thiab, kuv muab qhov tseeb los tham qhia sawv daws xwb na. Yog nej hais npaum li no, nej mus tshawb Hmoob lub teb chaws saib nyob qhov twg puas muaj ib qho, puas tshuav ib qho av li no lawv tias Hmoob rau ntawd mas. Tsis muaj a. Yeah, nej txhob tu siab na. Tej yam no kuv muab qhov tseeb los qhia peb sawv daws xwb os. Peb mam coj mus ua kev xav xwb na. Yeah. Qhov uas nws tus tij laug hais li ntawd rau kuv, kuv pom zoo thiab na. Yeah. Nws tus tij laug tias yog nws lam teb tias kuv yog Nplog los kuv yog Thaib, ces laib yuav lawm no. Rau qhov lawv mus tshawb hauv ces muaj ne. Tab sis koj tias koj yog Hmoob no lawv mus tshawb tas tsis muaj ne. Ces lawv thwm tias ib cov neeg tsis muaj caj muaj ces na. Nyob lub ntiaj teb no tsis muaj tshwm nyob hauv li ne. Pab sawv tus tij no tu siab kawg. Ces zaj no ces kuv muab tham los li no rau peb ua sawv daws ua kev kawm, nej txhob chim na. Nej coj mus xav nej tias lawv ua yog lawm no los thiab nws tus tij laug thiab kuv wb tham yog lawm no ces nej tsa ntiv tes xoo xwb mas. Ho yog nej tsis tsa ntiv tes xoo no ces nej tseem ntseeg tias peb yeej muaj teb muaj chaw ho. No, no yog peb ua npau suav sawv ntsug taug kev no peb cia li ua npau suav tias peb muaj teb chaws no. Tam sim no peb cov Hmoob ua npau suav sawv ntsug li os. Twb tsis yog ua npau suav nruab hnub ho tseem ua npau suav sawv ntsug lawm na. Tej yam no yog tej yam kev peb yuav kawm na. Please, peb cov doctor cov lawyer nyob teb chaws Amelikas no na, nej tig los mus saib tej yam no nej tau los kho qhov no na. Nej tsis ntseeg kuv cas nyob hauv nej tej ntaub ntawv peb tuaj lub teb chaws no, nej mus apply dab tsi lawv muaj ib qho hauv noog tias koj yog haiv neeg dab tsi no na. Koj yeej sau tias Laos no ne. Peb tuaj lawv lub teb chaws tuaj mas peb tsis yog lawv haiv neeg tab sis peb nyob lub teb chaws ntawd tuaj ne. Ces hnub no peb tseem ev rawv lub npe tias Laos no ne. Ua cas nej thiaj tsis kam claim nej tus kheej tias nej yog Laos no mas? Ok. Tam sim no nej mus ua dab tsi los kav liam, yog lawv noog txog nqe lus no nej lam sau tias Hmoob no me. I don't think so. Ib ntsis lawv mus tshawb kiag hauv pheem thib hauv ntiaj teb no tsis muaj Hmoob ne. Kuv hnov tus yawg hlob Nuj Qub Tsib nws kuj tham ib zaj hais tias tus doctor mus kawm ntawv es thaum tag doctor lawv noog tias koj yog haiv neeg dab tsi dab tsi na, es tus Hmoob ntawd tus kwv tij Hmoob no tau hais rau tsev kawm ntawv tias nws yog Hmoob. Ces lawv twb mus nrhiav tas tsis muaj Hmoob thiab ne. Until nws mam ab thib npais rau lawv tias yog li no li no li no li no no ne. Yeah, kuv hais rau nej tias peb nyob Amelikas no, es peb yog xam xaj tag los yog dab tsi los kav liam na, es thaum lawv, koj mus fill ntaub fill ntawv tej yam ntaub ntawv lawv noog txog tias koj yog xam xaj dab tsi na, koj puas maj rau tias koj yog Hmoob mas? No. Koj tsum check qhov tias koj yog US citizen, koj yog neeg teb chaws Amelikas no na. Es peb tuaj lub teb chaws twg tuaj los koj tsum nco ntsoov tias kuv tuaj lub ntawd tuaj, lawv thiaj paub, ntiaj teb thiaj paub os. Qhov no kuv tham rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa na, nej txhob chim tiag tiag, nej yuav tau los tshawb qhov no coj los kawm tiag tiag na. Ok. Zoo li hais txog tias teb chaws Nplog no mas peb sawv daws ntxub ntxub Nplog no ces peb tsis xav kom lub npe nws los peb qhov twg li, ces peb yog tias peb yog Hmoob. Tab sis kuv qhia rau nej tias lub ntiaj teb no tsis paub Hmoob na. Nej yeej tsis ntseeg kuv li no. Nej yeej tsis ntseeg kuv na. Peb tuaj hauv Amelikas teb no, cov paub tias peb yog Hmoob, nyob Saint Paul, California, cov nroog loj loj muaj Hmoob coob coob no ces peb Hmoob tuaj txog teb chaws no ces peb claim hais tias peb yog Hmoob. Ua tias cov local nyob ntawm nej qab vag tsis taug los yog lub moos no ces paub nej tias nej yog Hmoob mas. Ho peb nyob tej zej zos me me li peb nyob no lawv tsis paub tias peb yog Hmoob na. Lawv hu peb li cas? Chinese xwb na. Nej yuav tsis ntseeg kuv, nej yuav tsis ntseeg kuv. Amelikas teb no nej txhob xav tias nej nyeem hais tias Amelikas lav paub tias peb yog Hmoob. Of course, yes. Tab sis yog local xwb na, thoob them xwb na, yog cov koj nyob qhov chaw twg lub moos twg ces cov neeg ntawd paub koj los mas. Tab sis koj mus txawv lwm lub lav es tsis muaj Hmoob ces lawv tsis paub koj a. Qhov no muaj tseeb na cov kwv tij. Lub ntiaj teb no nej xav tias muaj pes tsawg lub teb chaws paub tias peb yog Hmoob? Tam sim no ces cov uas paub tias peb yog Hmoob na, Thaib, Nplog, Nyab Laj, Suav no xwb na. Los lawv twb tseem tsis hu peb Hmoob, lawv hu peb Mev Txwv los. Peb yog ib haiv tib neeg uas zoo kawg muab saib mas cov kwv tij, peb txo hwj chim thiab yog. Thaum lawv, peb hu peb tus kheej ua Hmoob, tab sis yog lawv hais lawv cov lus ces lawv kuj hais si, lawv kuj hais tsis tau ces lawv hu Mev no na. Es li no xwb los tseem tub qauj peb lawm thiab, why not? Kwv tij, thov nej thiab, peb ua haiv neeg txo hwj chim, peb nyob lub teb chaws twg luag thiaj hlub tau peb na. Peb ua haiv tib neeg uas tsis txo hwj chim ces peb nyob lub teb chaws twg los peb yuav tsis haum lawv na. Thaum kuv hais li no tej zaum nej yuav cem nej yuav ntxub kuv. Nej mus saib rau lo lus tias peb hu Thai no, peb hu ua Thaib no, nej puas xav tias txhaum lawv thiab mas? Txhaum lawm, yog yuav hais li peb Hmoob hais na. Rau qhov lawv hu lawv tus kheej ua Thai ne, cas peb ho tsis hu lawv ua Thai, peb hu ua Thaib no na, why? Thaum peb hu peb tus kheej ua Hmoob es lawv hu tsis tau, lawv hu ua Mev, it's okay. Nws zoo li ntawd xwb na. Qhov no mas kuv xav kom cov doctor lawyer nyob teb chaws no na, cov tub txawj ntxhais ntse ne, nej tig los muab kuv cov lus no khub khuab tias puas tsim nyog peb chim rau lawv na, puas tsim nyog peb tu siab rau lawv na. Peb cov niam cov txiv uas laus peb phaj niam phaj txiv los rau peb phaj no na, nej puas paub lus Nplog txaus tiag tiag mas cov yawg? Thaum kuv hais li no mas muaj ib co Hmoob teb kuv hais tias qhov peb chim mas lawv hu peb ua Miv no na. Es tus Miv no Nplog thiab Thaib tsis hu ua Mev no lauj, tus Mev no lauj. Nej puas paub lus Nplog txaus tiag? Es Mev no yog tus Miv ntag. Kuv ho tsis paub tias lus Nplog tus Miv lawv hu ua Mev no lauj. Mev mas muaj. Ok, ces nej txhob chim na, yeah. Peb yuav ua ib haiv neeg txo hwj chim thiab na. Kuv muab zaj no tham rau peb ua kev kawm na. Ces dhau qhov no mus kuv tham ib nqis lus txog qhov tias kuv hais tias Hmoob ua npau suav sawv ntsug na. Sawv daws muaj ib zaj npau suav sawv ntsug tas hnub tas hmo li, twb tsis tas pw na. Lub sij hawm nruab hnub thiab hmo ntuj los tib yam, rau taug kev li no xwb cia li ua npau suav na, hais tias Hmoob yuav muaj teb muaj chaw, yuav ua teb ua chaw na. Nqe no kuv thov faj li no rau peb cov niam cov txiv uas tseem ua npau suav sawv ntsug no na. Nej txhob txawm maj hais txog tias Hmoob yuav ua teb ua chaw, yuav muaj teb muaj chaw os. Tam sim no kuv xav kom nej sawv daws los kho ntawm Hmoob Dawb thiab Hmoob Lees na. Tus ntawv no xwb na, nej muab tus ntawv no hloov kiag ua ib tug kiag xwb na. Tsis hais Hmoob Dawb Hmoob Lees li, siv tib tug ntawv nkaus xwb. Yog nej ua tau li no lawm mas nej mam ua nej zaj npau suav sawv ntsug os. Yog nej kho tsis tau tus ntawv no no ces nej tsis cas pes yuav ua npau suav sawv ntsug li os. Yog thaum nej muaj teb muaj chaw ces Hmoob yuav muaj ob lub teb chaws thiab lauj, ib lub yog teb chaws Hmoob Dawb, ib lub teb chaws Hmoob Lees na. Nej puas ntseeg li ntawd? Tam sim no Hmoob Dawb los Hmoob Dawb yuav siv Hmoob Dawb tus ntawv, Hmoob Lees los Hmoob Lees yuav siv Hmoob Lees tus ntawv. Nej puas pom ib lub teb chaws twg ib lub teb chaws yuav muaj ob tug ntawv nyob hauv mas? Nej cov doctor los yog cov tub txawj ntxhais ntse na nej tawm los qhia saib. Tej zaum kuv tsis paub txog qhov ntawd os. Raws li kuv tus ruam ruam qauj no kuv ntsia lub ntiaj teb no mas lub teb chaws twg ces nws muaj tib tug ntawv xwb. Koj cov lus koj txawm hais si lawm los tib tug xwb na. Nyob li Nplog teb Thaib teb los cov Thaib Ix Xam los mus rau cov Thaib qab teb tej no hais lus txawv. Nplog teb kuj tib yam, cov Nplog qaum teb hais lus kuj txawv, cov Nplog qab teb nrog Nplog nruab nrab teb yeej hais lus txawv. Ib co tias pais xaim, ib co tias pais kawg. Es lawv siv tib tug ntawv xwb na. Mas kuv xav kom nej cov doctor los yog cov tub txawg tub ntse los yog cov niam cov txiv, cov phub nas na, nej los hais kom tau Hmoob, kho kom tau Hmoob siv tib tug ntawv xwb na. Yog nej yuav siv tus Hmoob Dawb ces txawm siv tus Hmoob Dawb xwb, siv tus Hmoob Lees ces txawm siv tus Hmoob Lees xwb, muaj ib tug lawb pov tseg kiag li hos. Mas nej mam mus ua teb ua chaw mas thiaj muaj tib lub teb chaws. Yog nej kho tsis tau qhov no ces thaum ua teb ua chaw ces Hmoob Dawb yuav siv Hmoob Dawb tus, Hmoob Lees yuav siv Hmoob Lees tus ne. Es nej yuav muab lub teb chaws no tua ob lub, Hmoob Nwm, Hmoob Xauj no los? Qhov teeb meem uas kuv pom ces yog kuv pom li ntawd na. Hais txog txoj kev sib hlub sib pab, koj pab kuv pawg, koj xeem kuv xeem, qhov no yeej muaj nyob hauv no, peb Hmoob yeej coj tus cwj pwm zoo li no na. Tab sis qhov loj loj ces nej pauv tus ntawv no xwb na. Lub teb chaws Amelikas no loj npaum li no na. Lub teb chaws kuv nyob no cov Amelikas hais lus si si li. Thaum ub kuv nim qhuav los nyob qhov no hais lus, lawv hais lus kuv tsis paub os. Tab sis lawv siv tib tug ntawv thoob plaws lub teb chaws no ne. Es peb cov Hmoob tsawg npaum no, Hmoob Lees yuav siv Hmoob Lees ib tug, Hmoob Dawb yuav siv Hmoob Dawb ib tug, ces nej yuav tau ob lub teb chaws na, ib lub Hmoob Nwm, ib lub Hmoob Xauj os, ib lub Hmoob qaum teb, ib lub Hmoob qab teb, zoo li Kaus Lim na, Kaus Lim qaum teb, Kaus Lim qab teb no. Tab sis lawv li mas txawm Kaus Lim qab teb, Kaus Lim qaum teb los tseem siv tib tug ntawv thiab os. Example zoo li Nyab Laj teb los Nyab Laj qaum teb, Nyab Laj qab teb siv tib tug ntawv thiab. Es peb li ne, peb tseem yuav siv ob tug ntawv thiab. Ib lub teb chaws yuav siv ob tug ntawv, tsis tau noj kiag cov kwv tij. Es kuv lam muab zaj no tham rau peb mloog ua kev xav xwb na. No mas yog kuv lub zeem muag kuv pom tias peb Hmoob qhov teeb meem mas yog qhov ntawd xwb na. Kuv xav kom peb sawv daws tig los mus kho hais tias yog li ces yuav tsum cia peb kho kom tau tus ntawv no tso. Kuv tham los ntxiv na, yog thaum peb vauj tias yuav siv tus ntawv twg na, kuv twb yog Moob Leeg kag na cov yawg, kuv paub tias peb cov Moob Leeg swb los na, rau qhov peb tsawg dua Moob Dlawb ne. Ces yog li hov ces thaum vauj tias yuav siv tus twg no ces cov Moob Dlawb coob dua ces cov Moob Dlawb yog yeej peb lawm. Ces kuv xav tias peb cia li nyoos tias siv tuaj tus ntawv Moob Dlawb xwb xav. Kuv hais li nuav mas zoo li kws kuv tsis paab peb cov Moob Leeg yog, tab sis has tag tag yog thaum peb vauj no ces peb cov Moob Leeg swb lawm. Ces kuv xav tias peb cia li nyoos ua ntej ces tias siv tuaj tus ntawv Moob Dlawb xwb. Tsis muaj ob tug a, tsis muaj dab tsi li lawm, tuaj tus a xwb xav. Ces peb txawm yuav has peb cov lug Moob Leeg los peb sau tus ntawv Moob Dlawb, has tau li caag ces peb yuav li hov, tsis taag los peb has lug Moob Dlawb kiag xwb na. Yog mej cov peb has peb lug tom tsev ces peb has lug Moob Leeg los tau, tab sis thaum peb sau ntaub sau ntawv ces kom peb sau tus ntawv Moob Dlawb nkaus xwb na. Mej puas pum zoo li kuv has hab? Ub, kuv cov kwv tij Moob Leeg ntshe mej ntxub kuv heev na, tab sis nuav yog kuv lub tswv yim na, ok. Es peb yuav khu tau Moob lug ua ke no ces yuav tsum yog le hov xwb, ok. Es zoo sab nub no mej lug koom kuv zaaj no, mej xaav saib kuv has puas yog los ces mej sau ntawv tuaj qha tias koj has yog. Ho yog kuv has tsis yog los mej sau ntawv tias kuv has tsis yog. Es thaum kawg nuav mej mloog tag yog tag ntxim muaj qab hau rau mej hab, thov mej tsa nam maum taub teg no hab, kws nyem lub nam tswb, nyem lub tswb rua kuv xwb. Es peb mam sib ntsib dlua. Suav dlawg noj qaab nyob zoo. Kuv yog Moob Leeg yug, kuv has lug Moob Leeg keej hab os. Mej puas ntseeg tas kuv yog Moob Leeg hab? Tab sis kuv tsis xaav has ntau ntau cas cov hluas nkauj tsis nyam kuv. Usually mas cov Moob Dlawb tsis tshua nyam peb cov Moob Leeg hab na. Ces kuv has le dlaag tas kuv yog Moob Dlawb no kom hluas nkauj ho nyam xwb os. Tab sis kuv muab qha mej tas kuv yog Moob Leeg hab os. Es peb mam sib ntsib dlua na. Suav dlawg noj qaab nyob zoo.